Que tiene una felicidad y darle estas gracias al señor Robles que ha roto la alcancía. Sí, el señor Fonseca. El señor Fonseca. Que Dios les ayude, les proteja para que lleve adelante el lugar. El señor Mujica. Gracias. Bueno, un momentito, señores, un momentito, por favor, verdaderamente recordar los años del Servicio Municipal de Transporte, ¿por qué no decirlo? Verdaderamente eran unas reuniones muy fuertes. Le digo fuertes, ¿por qué? Porque había compañerismo, habían hombres de lucha, habían trabajadores buenos, honestos, que se dedicaban al trabajo. Y verdaderamente ustedes, señores, me hacen recordar, disculpe que me ponga así, pero estoy hablando la verdad. Salud por ustedes, la verdad. Salud. Va a hablar unas palabritas también el señor José. Quiero dedicarle un mensaje por el Día de todas las Madres presentes y ausentes. Este poema lindo se llama El brindis del bohemio. Escuchen la letra que es muy preciosa. En torno de una mesa de cantina, una noche de invierno, regocijadamente departían 6 alegres bohemios. El eco de sus risas se escapaban y iban a interrumpir el imponente y profundo silencio. El humo de olorosos cigarrillos en espirales se elevaban al cielo, simbolizando al resolver en nada la vida de los sueños, y en cada labio había risas, inspiraciones en todos los cerebros, y repartidos en la mesa copas pletóricas de ron, whisky y ajenjo. Era curioso ver aquel conjunto, aquel grupo bohemio, que brotaba aquella palabra chusca, la que vierte en veneno, la misma y melosa dedicada a la música de un verso. Siguió la tempestad de frases vanas, toscas y tan humanas que hallan en todas partes acomodo. Y en cada frase de entusiasmo ardiente hubo libaciones y reír y todo. Se brindó por la patria, por las flores, por los cautos amores que hace un valladán una ventana, y por esas pasiones gustosas que en el fango de placer llena de rosa y hacen de la mujer la cortesana. Solo faltaba un brindis, el de Arturo, el de bohemio puro, de noble corazón y de gran cabeza, de aquel que sin embaje que solamente ambicionaba robarle la inspiración a la tristeza. Por toros se estrechó, alzó su copa frente a la alegre tropa desbordante de risa y de contento. Los envolvió en la luz de su mirada, sacudió su melena alborotada y dijo así, con inspirado acento: brindo por la mujer, mas no por esa en la que hay consuelo, recuerdo del placer desventurado, no por esa que os besáis sus rizos artificiosamente perfumados. Yo no brindo por ella, compañero, siento por esta vez no es complacerlo. Brindo por la mujer, pero por la que me brindó sus embelezos y me envolvió en sus besos, por la mujer que me menciona cuna, por la mujer que me entregó en pedazos uno por uno su corazón entero, por mi madre bohemio, por la anciana dorada y bendecida, por la que con su sangre me dio la vida, ternura y cariño, por la que fue la luz del alma mía y lloró de alegría sintiendo mi cabeza en su corpillo. Por ella brindo yo, compañero, dejar que llore y en lágrimas de flores esta pena letal que me asesina, dejar que brinde por mi madre ausente, por la anciana infeliz que sufre y llora, y que en el cielo implora que yo vuelva yo muy pronto a estar con ella. Por mi madre bohemio, qué dulzura vertir de la amargura y de mis negras noches es mi estrella. El bohemio cayó, ningún acento profanó el sentimiento de un poema de amor y de amargura. Son los artistas del servicio municipal. Ya está, ya lo voy a colgar en YouTube.